Ime, tebe žena pobjedi, a što bi ja da igram, a neću da igram. Ajde, vas dvoje, samo ajde. A ne mogu, ajde. Kako 2, 0, 3, 3. Pazi sad ti nju. Gledaj kako krade. Ajde. Bravo. Au. Pa ti to Stevo višnju gađaš? Stevo kurac ti. Bang. Dobro. Jok, i nisam. Mama što je? Opet si ti izgubio, prijatelj. Tvoja je jedna. Pleša. Da. Slušaj, Mara mogla ići na takmičenje sad u Brazil. Mara pobedila. Gore.